Ostrowiec Świętokrzyski w świątecznym wydaniu. Mikołaj wraz ze swoimi pomocnikami obdarowywał mieszkańców upominkami. Były stragany ze świątecznymi ozdobami i smakołykami, animatorzy z wieloma pomysłami na ciekawe spędzenie niedzielnego popołudnia. Konkursy, zabawy i gry dla najmłodszych. 10 grudnia ostrowiecki rynek stał się prawdziwie świąteczną krainą. Ho, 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 ho! Jak jeżdżę po całym świecie, to Ostrowiec zaświeci najpiękniej. Piękna tradycja, piękna choinka, wspaniali ludzie tu na rynku się za chwilę zgromadzą. Po raz trzeci w Ostrowcu Świętokrzyskim świętowanie na rynku przyjęło charakter wspólnego rozświetlenia choinki. Przy tym była moc innych atrakcji dla mieszkańców w każdym wieku. Wszyscy obecni na wydarzeniu byli zadowoleni i chcą więcej. Fajna tradycja. Mogłaby być corocznie. Super, jak dla nas super, jesteśmy co roku. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni tą imprezą dzisiaj. Po prostu nie spodziewaliśmy się takiej ilości ludzi i takich fajnych atrakcji. Świetna tradycja. Oby były takich jak najwięcej co roku, żeby były. Zatem cel wydarzenia został spełniony. Integracja Ostrowczan udała się. Wielką frajdę najmłodszym uczestnikom zabawy sprawiło wspólne odpalenie lampek. 3, 2, 1! Start! Na największej pełnej ozdób i światełek choince w mieście. Ten symboliczny gest, rozpalenie choinki na ostrowieckim rynku rozpoczyna święta, okres przyjemny dla nas wszystkich, okres refleksji, ale i okres takiego oddechu, wytchnienia, okres bardzo rodzinny, stąd z tego miejsca chciałbym życzyć wszystkim, aby te święta były takimi pełnymi ciepła świętami w gronie najbliższych, spędzonych w miłej atmosferze. Prezydent miasta Jarosław Górczyński wraz z życzeniami zaprasza Ostrowczan na kolejne świąteczne wydarzenie, które odbędzie się już w najbliższą niedzielę. Za tydzień 17 grudnia od godziny 13 mamy Wigilię na Ostrowieckim Rynku, która się wpisała, którą kultywujemy. To jest tradycja, stąd zapraszam z tego miejsca bardzo serdecznie na Ostrowiecki Rynek. Wspólne rozświetlenie miasta uwieńczyły światełka na niebie.